Fia he ofa onua.
Ko le bege u fa malvale ta fa ta kato e fonua be mo lo tu ka ata pe mo pe mo se vanita e tua pe mo tangata ke whakahoko atu e tau susu fuluti puluvave ko e ni ko e whiawhini nei kai ke whaiha whakakaukauia ki he ke whaiha puluvave ka ko e uhi ko no tuku mai e sa spohiva ai e neuki ai laka ai patoa ki he moni te bea koutui ka pau e tari e fo i puluvave ko ni ke he moni te e tō mui bea uwhia mau pe ia ke huha fo i puluvave emergency ke si o pe mo e kakai teu ki he laka ki ha whakakaukau pea mo hato e si o e taha ka ki mua patau au ki ai koe te fito i fuluti ia au kore pe ke u tomu a whakamalo ki he otua, koe uhi koe tauhi ki tau tolu. Koe ngahi aho koe ni o ko ulau tāpua ki mau be, e tawhito ke whalai te mo e toko naki, koe ki aho pe ia ku maua e whaigale mu whainga maare e lahi mau kakato ai mo e whamiri i apini, pea ko ulau kolo ai he spend time, pea mo e whamiri. Pea ko whiawhia pe koe uhi, koe tauhi ai o tua ma amou tolu, pea moau, pea mo tau ngahi whamiri, koe mea mahuinga mo te fito ai whamiri, he anga e tau nofo, pea mo e whiauhi o tau whai i he mamani kuhanga e o tua o omi, a ki tau tolu, koe koroa mahuinga tahaya ai o tua o kui he funga, o mamani, he koe mamani, koe ngauhi apia ai o tua maha tangata. Pea i he ahoni, nā ku nofo ai, pea au mai ki he whiawhini, pea kai ke u whakakaukau, au ke whaiha puluvave. Ka i he tuunga koe, kua u whiuwhinga e hok te ringa ke malolo, he tatangi, mo tatangi, aho no sendi mai he mesensa, me he tapa ke he o eope, ai tala mai, ai seni mai ai fo i vitio ai rea mai asia oski he fonua me ngawe aki ai toflofola ai tui ke uki aki ai kakai ke nau fai aki ai laka whakahaha ki he tui o makatuunga ene whinga ke tu hifo e paremia pea moe wharearea ka kukimu apatawala ki ai ko waipeki whanongonongo. Nā ku tānoa fo ke whanongonongo ane a whi whikau aki pia moe ngā moe katoanga a sene, he nau katoanga whakawheta i he wike tolu o e mahina katuu. Nā te whakatontonu ane po koe uhi he koe whakakaukau koe whakataha, ka pau e tō ai malanga e au sāpate he kai lava, ai toketa akuila lavulo o fai ai malanga ko hi he ko ui he sia si ke fai kau pure o va henga sene New South Wales pe ka pau e fai a ke e ata tanga dai ki pure ko hinga na pe he te fai malanga ka pau e fai he sa pate ka mahino fo ke fai pe he to na ki malanga a sene pe o ku ata pe tanga dai ki fai kau pure ke fai e fadongia ma ai malanga a sene pe ko lau koloa e ko fia he ko taimna mai ai koloa na e ke pepe wa ka fai kau matu tu ka tanga taiki ko fia mau pe ke alu pe o fanongo ka fai pe ka tanga taiki nga we ke to la time ke ke fu fatongi ai pe ko sene e ke fai pe tanga taiki pure o sia si tonga ho eiki o New South Wales ai malanga a fafeta ai tu i he ma wike tol o mahina ka tu fai he a tokonaki ko a tahiwa o mana ka tu ya ku tau fie ai ko hi ko fatonton pe aki fanongonongo na fai he wiki aniafi e fai pe malanga e tangata ki fai fikau pure toketa reverend toketa akuila lavulo ka do mo ga tau foki mai ki he tau nga we pea ko whakampe ki mua patawa ki ai ko whampe ke tau sio he ngahi whaka ilonga. He ku o whampe ke tau sio ata
pasio tau ataina ki he ngahi ngā unu whakatu utāmaki koeni o kulolotonga hoko. Ko whamure more ben ke kautama Amerika. E ko ilo whoka tama Amerika ko wholoa moutu apo a moutolu pia ku mousi ma te mohe moutolu. Ko tanoa koeni me main of pain usila tonga pia mo Australia ko te toki aha ka pongpongi o whanonga e kau Amerika ka koe aha tōna kia o nautolu. Koe sapate o mautolu. Koe hane ko o ku whakaloloma au pito. Ai uki o ku whai e si au si. Whakaloloma au pito ai uki o ku whai e si au spohiva. Ki he kakai ke toe fatu ai anga tuu i tonga. I he tuunga koe ni. Nā nau fatu ai anga tuu i tonga ulua ki he ene tamai ke tukuhifo e tui. Nau tuku haka video ko ya, it's time for the king to step down. Ko e tamai a se aspohiva, mo ene kau feke, mo ene whanau, mo no iwi kotoa, mo e newspaper, mo e kerea. Ko e tui ke ai hano mawhai whakatui. Ko e tukuhifo e tui, ko e tāki hono mawhai ka no whonoa pe, tapu mo ene awhio. Ka tau tānoa mahino ke alanga koe ni. Ko e mea no kui koe teu ki ka tōku whakataane ai nā kulawe kia he aho. O si whai e fo i mau laki. Pea ua tawa wai ki he tūnga e ahoni. Ahoni, ku tūha ke foha ko se aspohiva. Keha, ke ne ngau e aki ene awhio, ahena nau whenga ke ta aki hono mawhai. Ke to o aki ai paremia, pia moe mawhai o e wharearea. Paremia moe wharearea. Ko e uhi ko e tō wholofola a ene awhio. Tūhaka se aspohiva. Uki e langa, e laka, moni te koe ni. Toi uki e ni e laka, i he moni te koe ni hoko. Ko e rekoti e ne uki laka u whai he patoa. Pia kunau whakakau ko e fo i whounga le rei taha. Pia koe whainga akuresi veni o kungau e ake e tu i wata, pia mo pi veni. Hono teke. Loi koe kakai ni ihu nau siora topo kei sai koe ata mai o se aspohiva pe kai. Mue kau pou o se aspohiva o kunau teke si aosi ki he laka pe o ku kei sai koe honau ata mai pe kai. I he mau lahi talu e nau whanonga mai o au main ke heu ki laka koe ni. I moilo mea koe maari e ai. Ko hono hangaini e se aspohiva o expose a ene desperate. Kune ongo i ia e more. E more laka ngā whakafofo ngā ia pa me ia. Se ongo ia e ia. Pia ko ene whainga holoeni ha mea ke tau whā. Ilo mea koe na maari e aki. Ko e tuku hake a neafi. Ai hanga e tiri lauri a si aspohiva ki tu a. Mana tu ina heke holo a si aspohiva. Na tau talanoa a neafi ki he heke pa tau pā e he ai he heke. Na ihe kono moni na ihe kolou polo a si ausi. Koe uhi koe taimi koe na ihe kolou polo a si ausi. Pea tu urewa a se tita, moe kau whewhine koe nusi lahe Indanesi no lo, pea nau tuhu katoa koe ko via se ausi. Taim koe na tuhu hake se ausi o ne talange, o ku ikai ke toe kau ia ki he kolou polo, pea kore whakamore mai ki he tawha aki koe koe se tita mo mea. Pea heke hakerewa se tita mo mea o nau tuhu whakataha pea mo se aspohiva. Ma waherewa se aspohiva, me he kolou aia nai tuupe mo koa timi, he ne whaka ikai e kolou polo. Pia koe ne ofu koe me he koa timi, pia whainga ke kolou polo. Whai ai e tirila e ne fo i pousi koe ni. Mu whanonga kau lau wate fo i pousa tirila. Koe tohi bene e tirila sawanka, Kaka fo i hingoa whaka, mea koe tau lau tato puake koe furea whaka siaina ia po koe fo i. Whanonga ke tohi a tirila. Koe mooni na mauloto ke huu ki tua me he koa timi asi ausi. Lolotonga e mau taritari ki he taimi e mauai ko ne whakamafola e ia i he ea o ku ikai kolou polo ia. Whanongi he. Na nau tui tatau mo tirila te ne whakawhisi me he koa timi.
Pea kei taritari ko atirila mo mea koe ni. Lolotonga e mau taritari ki he taimi e mau ai. Ke ne whakamafola e ea. Oku i kai kolopolo. Ko ne whakamafola e ea o kai kolopolo. Pa hoko te toha tirila pa petirila. Ko e harewa ho o mouto e whakapoto mai. Whakapiko he oku ngāue i tu a taimi. Pea kuoneri aki mautolu. Ta end of the movie ai. Mou mea atu. Ki he takitaha kulupu o ku mou pou ki ai o farito. Hufanga whakatapuka whirea pena ngā ke tirila. O farito mau ai ho mou peksai ki ai. Koe rea pena ngā ke tirila ne tohi. Tuku pe ai kolopolo ke ne whai e ne tu uni he o ku tonu pe kolopolo ia. Koe kore whakamore more i kai whiunga. Koe kore whakamore more i kai whiunga. Koeni, ko tohi a tirila, mahino na e kore whakamore more whanau a akirisi, mo si au spohiva ki a tirila. Tohi pena tirila ne afi. Tama e tirila, hiki hake ni mahaku o whewhineo teke waka papi he mai. No way. Kai ke whiunga mou kore whakamore more a mou tohoro. Hoi moe ka inga. Koe tuunga koe he tainimi he whekeke aki koe asia osi. Osi tō ia i kolomotua. Osi autia me he koa tini. Osi ri aki ia he mea. He klopolo. Ko ene tau whā mo ui eni. Ke whenga ke puke mai haka kai ngā tonga. Ko ene tau whā mo uien ke puke mai haka kai ke ngari ware moia. Ko ene tau whā en ke puke haka kai ke ngari ware moia. He kono mo oni. O kai ke uilau ia. E se aspo hiva pe koe haho o ngoi. Ho moutula e atu ki ene afio. Na e hoko ko ho mou mea wa inga he interneti tapu muhono langi. O ene afio. Ko mou tolu pe mo piveni mo tu iwata. Mo mou kau ensiniana mo aye ngahi tā tuku hifo ake ae ne afio mo hono whare mo ngahi kape. Mea ko pehai po kei saiho ata maise aspo hiwa. Ai automatiki peho o teni o whakalangi tu. Mo whaka eiki e tu i mo aive hono api veni o ku motu uhake ke mo whakalangi tui. Koe kakai anga tui ki moutolu. Mahino ia ka moutolu he ahoni. Koe kakai anga tui ki moutolu. O si mahino ko mou warea mo ho mou ke. Koe kepe ai kovi mo e kovi. Ko mou tau be kovi mo e kovi. He ku automatiki pe mo e mafuri mo tirilai a lotu. Sio hake. Yo toko ua koe ni ko te ita akau. Ko mai tirila hoko koe ne tangata rea. Ke kape prinsesi mo e whare tui e tirila pa hu merewa te ita akau o whakalang ki he tui. Rea whakalang mo whaka eiki ki he tui. Mari e. Koe mea kui ko hipokuriti. Koe maa lua loia. Kumi mai kakai ke o maa rea ke whakalang e tui. O si ange ko ia, polo kalama koe ai mama e hoa tā maari e koe tu apo. Whakalangi e tama koe a te tākau e mautama me koristonga koe. Ka e tuku hifo he tama koe. Ene kau he tama whaarea ta e ufi ke wharelahi mo hou eiki. E tamu koe ko korismua koe ni ko hai. Tirila kau tātai pe mea koe ni. Koe korismua pēnai taha. O kui kai ke utoka ia e au. O kui kai pe ke utoka ia e korismua koe na. A whiao tari wakaola. Whanoko mai whiao tari wakaola kau rea tu kau pita pua. O kai ke utoka i au koe. He tūnga wha koristutuku. Os tu usi koe me koristutuku e koristonga. Koe koristutuku e koristonga a whiao. Na e whoko tu uia e tau wha ahau tu pou uluaki. Koe korisia e pure anga. Ke ako ia e tangata e pure anga. Ke hao tu he pure anga. Pia koe mea mau tu ua ia.
Tapu au pito ai mai kolisimbua. Ko to kolisimbua ko kai ki utoka. Tapu au pito ia. Pako tata ka hate ta fetaulaki ai. He kai ke ufi e gure atu au kako. Sio mai he ahoni ka au fea. O si kohi ko kolisimbua ko taha ko koloskula ai fea. Tapu o bito tiri la ke hao ai mono mafe au te ke mua mai o pehe ko foi fika ko kolisimbua ka ke urea. Ila unga ko ka ke urea do ai fea. He koe veve ata pe me e koe whakamatala mo pot kotoloi o ata pe. Ka pauna ia me ai nau sat koe mooni. Ko tau whare e au ho ki mea. Ka weke where ata ho mea o koe koto veve ata hala ha fo i mooni e tahai. Mo e ua pe. Ko kofa ho foha. He neongo pepe e tō hulurunga pe tō hake o lunganga. E ke i tamai pea nai ka koe whea. Koe tahai e mea ko toka ia i ko ksio ke mau ngā aue pia mo foha. Tapu au pito ai kori simua mai a ko ia whea ka au koe ki utoi toka ia kori simua ko koe. He koe ke toka i koe kau kori simua koe ia koe. Koe ke toka i koe he ko sila uia koe stohia te kau kori simua koe ia koe o talatu mea koe ka koe kau koe ke toka ia koe. I tuunga koe haka i toka ia koe. Polo kalama koe he, whekawaki pia moe tuku hifo e, nau e hou eiki moe tui mo mea. Hawa dia kau he, whakalangilangi ake he tui, koe mea gui koe maalua loi mo hipokriti. Pia koe ke ko dia kau ia ko silo ipe dia kau ia, o si mahino pe heke ke te whakamatala ia dia ko kātua ke Amerika ko silo ipe dia kau ia, o ka mea fo o ia. Ka koe mea ko whakatumtumu ai siaosi. Ke asi aki ki mua. Koe hou eiki. Koe whai whekau koe sias tonga tau ataina. Whanongo re rei mai siaosi kau tate mea koe ni. Asi mai ki mua. O ngau ea koe whai whekau koe sias tonga tau ataina. Siasi e ne taha unau mātea ke tui. Uluakia ua. Koe whaunga koe kuke ngau e aki. Ho hau o uki e take e laka. Na ke manatu e kutala noa he o ai laka ho o tamai. Pia moe tanoa koe e ke wiki. Ai nau nofo i palasi. Mo Samuei. E sias mamonga o tari e laka koe. Na e laka ai koe ai ongo takilotu pia mo akirisi. Laka koe akirisi mo ongo takilotu. Na hawa Samuei ia ki vangavanga koe hui ko whai waola ia ai ene afio. O kau he taritari ai hao e taki la hao e taki e sias mamonga o nofo he pia mo ene afio ka elato e ngo taki loto e katolika ngo sias lalahi o tonga ahoni kua ku hao e kau taki koe sias lalahi o tonga o nofo he mo ene afio ka takai hake sias da whakafofonga e Samuei he aho koia o laka atuia pia mo sias pohiwa ke sias tonga tau ataina e sias pohiwa kau talatu i mea koe. Tanoa e ke wiki. Taimi koe na e haua e laka. Lotonga e nau nofo i vangavanga ku wauange a whakaanga fifita. Ko whakaanga fifita koe kau te fito i sias tonga tau ataina nuku. Ba moene fu fouta, moene fu hatkawa. Pea koe whakahua mai e kau tangata e kau matapure ki nispe kita. Puka hai mea ku. Alua ngangena ko hatohi taki hataha e kau matapure. Koe rea ni nai whai e inispe kita. Koe tohi koe ni. Koe kuhau moia me he Palestini sias tonga tau ataina. O sio he kau laka. Ka iai ha whai whekau sias tonga o ku kau he laka koia. To ai beho no whai whekau he taimi koia. To ai beho no whai whekau he taimi koia. Koen, koe whai whekau sias tonga tau ataina e. Ha ua uki e kakai ke nau laka. O whakangari-ngari rerei ki he ene afio. Whakangari-ngari rerei ki he ene afio. Tokua koe nau teke langi ene afio mo ene tō wholofola. Kai aki tu ato e here pelu mo e toki e nau whehia i he ene afio. Tapu mo ene afio ka mohono whare.
Saus? Ko talatu e se ausi tau ai pe me amo oni. Tau ai pe me amo oni. Tu kwe lawia koe ofa e fonua moe ofa e kakai masiva. Tu kwe mo loi. Ke ilo ka pau na ke hu mai o kau he lotu. Tu kwe e ngahi fatongia e founga tangata lotu. Na e lava i agi pe ko kanti ko e tangata kanti na e alu holobe mo ne tohi tapu. Tui hintu alu pe kanti mo ne ki tohi tapu. Pe pe kanti oku tui agi asi isu ka kui kai ke tui agi kau karistiane. He ku ke he mea ku ilo he ka oku whaka ofa to Katerine asi isu ka e palaku e to onga whai e kau karistiane. Koe lauia koe kanti. Sio ko no tau e kanti a Britania. Na tau ia kea, na ke tau ia ke la wha. Tau ia ke be na maa lotu, na unofo beo mai. Ilo pao na koe tangata lotu koe, koe tangata lotu koe e se aspohiwa. Ukiha au kai. Au kai ai kau patoa. Kai foke lava ia uki. Koe hihe kui kai ke nofo e lau maari e ia o e otua mo e ofa ia moutolu. Koe lau maari e o e tau whehia. Koe lau maari e o e sauni. Mea ia ku nofo ia moutolu. Mou tau whehia, koe mea umou whehia pehea i koe kia pohiwa tu ene toa. Koe uhi koe more ai maanga ngako, miho mou whamiri. Koe alu apohiwa tu ene toa, muna, sita, pia mo wātau hui. More mawhai, more maanga ngako, me whamiri pohiwa, koe alu. Koe mea umou whehia pehea i ke paremia. Mea umu whehia pehea ke paremia. Mea whehia pehea piveni. Mea whehia pehea tui waka. Whehia koe more langi mo whamiri mo e patoa. Mo e kakaina mo kai e kakawa e kautuku hau. Taimna mo tauto e mawhaina mo pure whakatiki tato ai. Tūri pe kakai whie tūri pa. Whakahu mai kaupone kakai mo roto ke whakahu. Iyo koe monia tuku hifolahi e si aus a nau e si astonga tawa taina. Mwelo si astonga tawa taina tuku puanga i whae. Niongo matua ko whae tuku hau mari whae mo tangata i gio mau aho fitu. Oku iai e place ia o si asko iaho ku lau mari e. Koe uhi e na mau whai be talu me heke isi e mau whae o au peo malolo. Na mau whai be ki whakawhe mau whae ke whakawhe whakaosku ke lotu. A fitu be koe hoko peo i o lotu mau whae whakawhe se stonga tawa tahina. Pea koe kukuina e hou eiki niu toua i se stonga tawa tahina. Siasia kou pore ai i he nau whakatonga. He koe siasia unau kei tautu. Siasia unau kei tautu he whaunga o tonga motu a. Me hono whaka apa, me hono nau. Sias tonga tātaina. Mo huo he whaikawa i sias tonga tātaina, oku ilo i e pūre mo hono tautuanga, ilo e kau whaifeka u ke ilo koe, mo hono fo anga he mama kawa. Taktaha ilo i kita whaitu u te alo tautua e mama kawa. Sias iau kei mā opo. Koe whaunga koe ku ke ngau agi sias ho hu, o kau ki he sias tonga tawa taina, pa ke hu mai mo noa ia ko ia o whengai ke whai hono veteki aki. Mo e loka ko sia e kau tonga tawa taina toko lahi ia, ko nau tolo he whakahe ko ne politikare. Me he whaunga to tonu e siasi. Nai pore e mau whanga kui. Ko fia ki tohi hake koe ni am sia koe pita pua koe hao. Koe fuhanga hala. Talu ho o mou eku polo kalama u te kai ke utalato au ko hao. Ka ko eni tō taha koe na nage tohi mai ko meni koe na. Koe kumea ko ku whai mo ku whai tu uni
He kai ke mau ai e pure anga ia. Pia COVID kau COVID he ngai family. Ko mea ko ku fai e se aus pohiva mo agris pohiva. E safa e tonga kotoa pe mo e tau tangata u hau he holo mui. Ko huki fatongia ko o oku. Ko e manu e kaho re rea pe. Mea ko ilo e COVID ke he fonua re rea pe. Kai ko hawhakafofonga whare area au ke ufukotu uha mea. Pe te ufai ha mea. Ka ko hawhakafonga whare area. Ka koe kusio ki he mea koe o kuhala. Te urea hoku tu unga koe o oku. Ke urea ai he mea kuhala. He koe whai tu uni koe asas pohiva. Mwene whakakui he kakai. Hono taki he e kakai ke o whai ngā ue koe ni. E safa e whonua. Nai talu e taki e tohitangi he ne tamai. Taki laka whakahaha he ne tamai. Taki e ne tamai o au ke tutu nuku alofa. Ririwe ko ni stutone. Tau huu mai o whareare. Hai mea ukoko e aho ni. Hau e tui. Sias pohiva. Hau e tui he koe wha. Koe pure anga koe ni. Koe pure anga ia na e whiri. He kakai. Koe hau e tui na ke o sirea aki peho programo se tita. O wikai ata e whonua. Koe uhinga mai ai tui. Mo whakapoto he whiri koe ni. Koe ke hunga mai tui ke mō laka whakahaha tohi tangi. He koe ki taimi mei heni ki nove. Ma koe taimi lahi ia. Ko mea au o gu whai. Koe whengai ke toe whaluku he kapangako ai. Fie kau wharearea ai. Fie kau wharearea ai. He koe lahiang ho atu ho tohi tangi mo mea ke area i wharearea. Koe lahiang e sirim de nau whaluku he kato o tuku hau. O whaaho nau kato. I loi ho o uki ko whai se aosi. Ui e whai ngā uki ko ia koe anga tuu ke pure anga. Anga tuu ke tui. Naka ilo whewhe ko whakauhinga tō wholofola e tui. Mo ilo e se aosi. O kui he tui ai mawhai ke vete ke wharearea. Pia ka pau e hange ho whakauhinga. Koe uhinga ia tō wholofola e ne awhio. Ha mea ku whai ngata ai ke ne awhio ke ne vete ke wharearea. Kai ke whai ngata ai ki he ne awhio ke vete ke wharearea. Kauguha. O kurea mai pe, wholofola mai pe. Pea ke fie maari he wholofola mai pe e ne awhio. Pia fie maari he koloa kumahe ne awhio ke moha. Whiri whakapoto. He koe pure anga koe no kurere koe ni ko mou whiri mai me i tua. Pure anga koe ni na o kuilo toko mou whiri mai. Ko hinga mai e tui ka koe mo au se aosi. Nane osi veteki. Pia ha. Veteki. Pia mou whiri mai pure anga koe ni. Koe pure anga he ahoni se aosi. Whanongo ia pia whao ia koho atamai. Koe pure anga he ahoni. Na e veteki he ne awhio he wafe taha fitu. Pea mou whiri he wafe taha fitu. E pure anga koe ni o kai ke te auratu ko whai ho poikoti mo o laka ki ai. Koe whiri e koe moau e pure anga koe ni. Pure anga koe ni ka pau ke uhinga i koe hou hau ai tui he pure anga koe ni. Koe pure anga koe ni koe whiri e koe moau. Hanga he tui o whakafoki mai fo i pulu ki he kakai. He naos whai e whai tohi. He wafe taha walu ke toi vete ke pure anga he ne awhio. Tānoa e toko taha koe ni. Tō wholofola nge pe ne awhio he tohi tango e ni. Nā ku veteki. Nau to e whiri mai pe pure anga koe ni. Ko nau tolu na nau to e whiri mai. Ko nau tolu pete nau to e pure anga koe ni. Osi hau taim veteki ako. Osi hau taim veteki ako. Maari e. So ke kau pato au nau tala na tolu ia ku te pato ke ho e ki mo e tui. Nau te ulaka e ni ku pehe nau kau mo e tui. Nau te mai na tolo kape tau to ta mau tau te pato ke e tui. Whambe mahino atu ka mutolu patoa.
hamo ho mo confuse. Homo confuse. Mautu ko ni ko o fai ngā ue ko ni pa mu tamai mo tolu ku mau wai haka mo te e pato ke ne afio mo ho eiki. Ahoni mo wo mo tolu mo mai mo tolu to o me ko na muhanga fa uhinga i ko to ko mo laka ko mo wo o te e pato ke ne afio. Me agui ko fasi. Pa os ko pa mo ma ka pe mai heni he tau polo kalama kalama ku mau kai koa ke ne afio. Kai os ko ai ke mo laka ko falang. You are confused. Kono whakarea mo ni. Koe uhihe ku kehe ho mo mea ko ku whaihe koe whakangari. Pea kehe he mea ko ho mo loto. He ku alu pea pa e homo mai pe mei loto ho mpuaki mai mea ia ko ku ho mo loto. He ko mo mea mo to ku whai koe whakangari pe. Kaue ni he foi nga unu whakamalahi mo oni mo foi nga unu ngari vare mo oni ai foi nga unu koe ni. Koe ngā ue koe ni uloto ngā whai koe ni he ne afio mo tari folofola. Te utuku pe tari folofola ke utoki rea he mo ni te. Yo hi he nausio he ngā hi whiui. Me he patoa whika waku mo tari folofola mo whakapoko hae nai uhinga. Ai mea well ku ngai feu fica aqui mo tari folofola ke ngai konga rea he tari folofola ko fifiri pe ko uhinga ngai farea ko ya pa ko fafia ke doktari e monite ko gure a ko he poni mo foi puluva ko he poni ko gure a ko he poni ko uhi ko ku ilo kai do ha time he monite he ko la ka e fa monite. Ko tuku mai koe area asia osi ke na ulaka he moni te ko mea ko fere ai be he poni ki te tari au ka ke moni te ko fa mau ke a watu ki he patoa sia osi rea dwe na fai fekau ke fai fekau kau dat ka koe mea koe ni muno moto ka pe mai gau mo tu mau mea ko fai he vai wanga tau he mai na ka tu mau lotu se ini. Mea kai pureanga ko whai he aho ni. Ho ui e kau whai whikau e ngai sia sige na ma whai ha lotu mai whonua. Uki mo e lotu au kai ki he mahina katu u. Whetau laku mo e mau lotu se ini. Nau lotu ke hufia au kai he hufia he e whonua. Ai mea kua mo koi he ne awhio. Mo tofu. Koe tali wholofolai. Lotu hufia mo koi ne awhio ke ha. Ke whakaola e o tua. Koe pēne to nai lea ke au kai mahinani. Koe mahina ka tu ui e ua. E hufi sias tonga tau ataina. Sias koe nau kei ai. Pea vete au kai kuhiko i whai ai konferenisi he Palestini sias ue Siriana tau ataina tonga. Whai vete au kai. Pea koe kawe inga lotu koe ai koe whai e ua. Koe hufia e he whonua ai tō wholofola e ne awhio. Ke tō mai tō wholofola e ne awhio o tō he uho e tō ngā koe lotu. Pea mo e whamiri. Pea e whakaola rewa e he otua. Mauna whamatau mei tua. Tuu kai kua pāti whapolitikare. Koe maurea pe matolu. Koe tau mua peke teke mo ni mo i totonu. Koe mau kawe ngā pea mautolu ia. Mau ngā matolu whai koe ha. Lotu. Sapate ke sapate, rere mau malanga mo e lotu. Pe pongi ko toa pe mau lotu. Mo maurea pe he whiawhi. Hamea ke rere ia e pure anga kotonga. Foi fonga koe ni kou tau ngawe aki e siaosi. Fonga koe ni ngawe aki ai laka. Ulu aki koe fonga ku motua. Ua koe ki toi au ngai laka ai. Hange ko lau ka misika, tau o spasi tau tolu he mga wha o e tohi tangi, laka, tutu. Koe mea koe whakalaka laka, mea kau hoko e whanua ko toa pe. Koe re warung sini ko toa pe, uka mata he tohi tangi, hoko ke laka whakahaha e kakai, hoko atu ki he tutu mo e whahi. Kau hanga talat ka koe si ao se mea koe ni. He i kai ke toe whai ha tutu ia i tonga. Me wha tutu i tonga ma whahi tonga.
O si tafoki e loto ia e kakai. O si mama e kakai ia. Tau te fito ke kakai o nuku alofa. Tau te fito ke kakai o nuku alofa. Pia ku o si mau mo e sotia ia. O ku te iki ai ke erase a emergency law ai ai tonga. O te kai ke to'o ia e tui a emergency law. O ku whakangalo ku emergency law ka ku kei oni pe ia. Kei loa pe ia. Lai one patoa ko o whalahi atu ka koe. Io koe tangata mouto o pe mouto le wholofola mo e mea ko urerei. Kei tangata pe tangata. Kei otua pe otua. Peo kei whaiteriha pe otua ke ne whiri ha tangata ke rea kono whinangaro. Talu e kurea me wafe tahiwa. Wafe tahawalu, wa umake wafe tahiwa na upe e he ta foke e pure anga hese nesi ko ia. Kuma e tohi ko ia. Asere mai ia. Leone patoa. Kau palo fitana na utangata ko toa pe. Na utono uno ko toa pe. Kau whaife kau na utangata ko toa pe. Na utono uno ko toa pe. Mea fua rea tangata. Ke rea make mooni mo e totonu. He koe mooni. Koe mea koe ke mahino ai ke tolahi a moutoro. Na umalanga e wiki kua osi. Se one vai taa fitu veis taa fitu. Lotu a si supa ni talang. Ke whakatapui ang nau tolu ko mooni e ko wholofola koe mooni. Mea fua e rea e tangata. Ke rea ke mooni. He koe mooni koe wholofola ia e o tua. Koe laumari e o tua. Talu e kuhau o rea. Te kai ke mo mai matolo whakawhe paki e ngai mooni koe ko rea aki. Ka tu ofia nea no whakamooni a mo loi he mea ko rea aki. Ke mahino malohi maupe pa malunga maupe mooni he loi, mama he pouri, mo ui he mate. Mea koe he kai ke loi ia. Kai ke toi hafo i whakau a mo hafo i koma, mo hafo i wheto o aki e kurea ho mo concentrate hono ohofi a kia awa. Ka ke mo hurea mai motolo he mooni mea ko urea atu aki he kuhi. Kwa ke mo ilo motolo pa koe hae mea te mo urea mai aki. Kwa ke mo ilo motolo pa koe hae loi. Lai one patoa, men sini mai e ku loi. Kau kore wha more atu ka koe. Ka pau i kai, more taimi ho tohi loto. Koe ai se aspo hiwa. Koe ngahi mea koe kou tala noa kei koe umea moonia. Mea moonia. Aho mea ngau e aki. Ai politiki. Mo ohu ki tua me he koa timi. Mo hono hanga e tiri la ori koe ki tua me he kolopolo. Expose mai ai ho kau tamaku tu umei mui. Piwe ni mo mea ko kai ke nau tue whakamau mau. Humari hai. O mai e vitio a heke holo a se tita mo e kau whewhine ko he internationalo. Tafulu i e misisika. A se tita he na interview. Tau tupe mautolo sio o analaiso a mea pe ku hoko i loto. Ai ngahi mo oni i mea ku hoko i loto. He kai ke te lava hata haya. Mo loi osi koe e whakamatala koe ari hai pa ne expose na tala noa koe pia mo. E na tala noa koe pia mo mea. Se tita. Osi koe video expose ari hai koe. He kai te lava he pato aia i race pe rapa e se tita. Ai fo i tala noa koe ia. He kai te lava ea o rapa e se tita u tala noa koe ia. He kai ke e loi koe osi an koe fo i video koe a kau tangata. Kau whewhine. Fo i video koe na expose koe ri hai. Koe mea rewa nuk hoko e osi expose koe ri hai. Ku poto a ri hai kai vare a se tita. Ku poto ange tangata ina lau koe vare. Kai alu rewa e vare ea hoko ea koe poto. Kai alu e poto ea hoko ea koe vare. Osi koe expose koe fo i video. Alhake koe ri hai na lau koe vare o poto. Kai ahorifo koe se tita na lau koe poto o vare. He osi expose ri hai ai fo i mooni ko ia. Pea ko ia ai e kau patoa. Koe lahi ange ho mou fute. Ku kore pau ke kai ngatonga.
Kau patoa, tau lotu. Tau lotu, kai koe laka. Loi mea ko kune langa he laka. Kau koe ke mulawa o mai o laivi, o lea aki. A mea aino ku fai he kau me e rihai mo mea. Mo mai social media voice out ai. Shausi, ha pehe aho ke aho horea he social media. Ha orea mau be social media. Tuko e uki e kakai. He ko mea au au fai uluaki ko whingai ko no fatu e kakai ki he angatu. Ha orea ho mo oni. He ko sio a tau ia ho whaka aonga e tō wholofola e tui. Koe mea gui koe, ko ho anga e ko apiuse tō wholofola koe ne awhio. O tō mai pē konga o tō wholofola o ku tonu moho lau maari e. O whai ake ho o tek a ho o laka whakahaha. Whewheka pau te ke lau katoa e tō wholofola. Ai ngahi konga e tō wholofola o ku ke lawe ai moho o tamai mo e kaupatoa. Wai pe konga ulawe ai pure anga koe ni. Koe fo i tō wholofola e ne awhio whakaluku fua. Palo mesi he tau kotoa. Palo mesi he tau kotoa. O siang koe ke hangau. Tau pēni e taha. Moe konga pure anga koe ni. E lava ke tono e whakarea e ne awhio pe he tau kotoa. Palo mesi tau kotoa. Sio ke maari e. Moe pehe he ne awhio. Na ia e kakai toko lahi a moutolu. Na moutua ke whai totonu. Pea oku iai ai kakai a moutolu oku mou i whareni. Mahino mai, na ia kakai na tua ke totonu, whai totonu, kunau osi hiki a nau tolo tā koto ki whai toka. Nau osi auti nau tolu ia o me wharea rea. Ma koe whai wharea koe ne tuipe, na e moutolu kakai a moutolu na moutau i whai totonu. He tō wholofola pe, sa sko hame koe ke tō mai konga ko ia. Ka ke kumi peki i konga koe i lalo o whai ako o fuhu. Ho laka whakahaha. Koe mea gui koe take out of context. Koe take out of context. Ku ke to'o pe koe ai konga e tō wholofola o ku whiunga moholo tō ke tau whihia aki. Iho atamai. Ke hau o whai aki. Aho o tuki laka. Ka ke ri aki e koe a ngahi konga e tō wholofola o ku ke lawe ai koe moho o tamai moho mou kaupatoa moho whamiri. Koe te whito i palo pare mai. Tai milahi, tau wō mai pe o kumi pe mea ku whiunga mo tau tolu. Koe mea kui koe tō onga whakate volo, tō onga whakasetane. E te kumi pe hamea o ku whiunga moho toloto, me he tohi tapu ke ne pou i kita pa koe konga koe tohi tapu kai ke tonu mo kita. Nau whaatala noa ai ki mua he ahi i koe e setane a sisu. Ahi hono ua koe whakarea setane. Puna, he kua tohi, he kai tau ia o wa e hapapai koe kau angelo. Hanga e setane o to o mai vesi he tohi asame, hai kai tau ia hono wa e he hapai he kau angelo, o ne hanga ahi ia ka sisu. Hanga pe e setane unu mai fu foi vese tohi tapu ke fai e sisu e me ake. Ilo e sisu ke foi vesi ke tohi tapu. Ke fai ake loto koe o setane ke puna ke whakamo oni. Maria nge tari koa sisu, tange sisu. Alu ki mui setane he kuo tohi ke oua te ke ahi ki he eiki koho o tua. Hanga e setane to o mai foi vesi out of context ke fiti koho no loto. O tanga sisu ke puna aki. Ka talange sisu ka setane. Ke ahi mai koe. Ai wholofola ko wholofola mo uia. Me palo pare maia o se ao spohiwa. Ko ene pipiki he ne tohitangi i he kifo i konga whaka osi. Ka kaige ne hanga o mai e uho e tohitangi. He koe tohi, koe ai tō wholofola ene awhio. He koe tō wholofola a ene awhio. Koe tō wholofola whakaluku fua. Ki he wharearea. He kono tau whakaosi. O ta tau ai peki he kau patoa. Pea mue peki. Koe tō wholofola whakaluku fua.
Kai ke hanga e sia sia o mai e fo i konga koe o tō folofola e ne afio, ai pehe koe e ne afio. Mou whiri whakapoto, he koe pureanga he ahoni, ko mou tōna mou whiri mai. Koe pureanga koe ki mua koe pato ki whai e loto koe na mea na teke a krisi, koe ne afio na ne whiri mai. Whiri mai pare e mia me kau minista. Pureanga he ahoni, ko koe moau na apu whiri. Pea kou whakapapau atau ka koe se ausi. Whakapapau atau ka koe tari ai ne a whiogo ho tohitangi. Mō ki o tari ke he whiri. He ko moutou na mou whiri e pureanga. Mō o tari ke he whiri. E moutou e whiri maa pureanga ta. Koe tari ia e ne a whio. Vave maa vea whai ngofua. Koe tari ia. Nā kuveteke. Mouto e hanga o whiri mai pe kakai ko ia. Tau palo parema he ahoni ko whiri ko he wafe taha fitu ko e pure anga tatau pe wau mai ki he ahoni. E toi folofola mai bea ne a whio se as. Ke mō ki heo whiri ha pure anga whakapoto poto. Ko foi folofola ta iku. Pia ni hanga rewa hai lalo e o tua motonga. Ai e whiri ke ngana mo e o tua motonga. Iloi ko tai taha tō folofola marpe ko tok iloi na tō folofola ungawe ake ne a whio tō o tua motonga hok tofia. Teke he tua tuku whanua mo e o tua motonga hok tofia. Ha mea koko. Ko hoko ia lao e tuku whanua. Ke whakamooni ko tau ola anga ia he o tua mo e monu ia e whanua. Hanga he tu ia whaka ha mai. Tau whoki ki he basic ki. Back to basic. Whiri maha kakai e ku whema o e o tua motonga ke whao he tangata ko ia. Kau e whiri mai pe. Mau be ai tonga ka hala o tua, ta e lotu. Mo whiri maha kakai u lotu. Ko ngai o tua motonga ke mau e tonga pa mau me o tua ai. O e mau be tonga ka ki ha o tua, ta e tui o tua. Hange ko e pretend fai whekau koen ko sia spohiva. Ke ha o whahane ki i tivo uzini mo wahe mai. Ko mea kui ko whakapolitikare e lotu. Ko au, ko e kuhau a ko whakalotu i e politikare. O whainga e tangata politikare ke lotu. Ko make heke he. Ha sas pohiwa whainga ke whakapolitikare e lotu. Ko kungau e koe aku ko whainga ke whakalotu i e politikare. He ka pau he kai whakalotu i e politikare. Koe ka mea moni e politikare. Ko tong hau e lotu e politikare. E ia e nofua e moni, e nofua e whaitotonu, e nofua e lelei ko toa pe. No foi fua lau mare maoni oni. Ko tu ngai hala funonga te tau fo ai. Ku fa be ke mo se a de programa ko ni ke fanonga sa spohiwa. No be ko fa be ke se a de programa ko ni ke fanonga to ka kai fonua. Fima ka kai fonua ke mo a ko tau ngafa fatonga ke tau fo ke lotua. Lotua te ufiri ko ni. O ko la ka fa ha. Tau foke o lotua te ufiri koe ni. Ke hifo e laungari e o e otua. O tataki e whonua mo e tau whiri. Hifo e laungari e otua. Toka ringo e funga e whonua mo o whaki e tonga. Tataki e whiri he tauni. Ke tau whiri o tau mo e kakai. O kuna unofo whakataha e o tua pe a motonga ko tau tofi ai. O stake over e o tua ia tonga. Fisi ia te wolo ia hanohanga e tonga he o tua whakao au i tonga. Tau whakamon pe tau tolo hange koe laione patoa koe. Whakaamuange laione patoa te ke prove mai ka au kai ke mo vete. Koe ke mei mau o mau misini. Talo mau whinga mai, koe tau lue be. Kai ke tau tui ke whakapāti, tau fuhu i e kai ke whakapāti. Taha pe tonga. Tau whoki pe tau toke ave pe o tua mo tonga ke na taha pe. Tau koe ia pāti koe patoa, koe ia mea koe peki. Tau taha pe tonga pe mo e o tua.
ko tau hoi. Ko tau lotu ia mo e whakaamu. Hanga heo tua whakaola. Whakaola e tau ngāu e kōku whai. Ko tau lotu ia mo whakaamu. Whakaamu tato ke whanongo e tonga. Whanongo e tonga mo e toke lau. Koe ko hatau tala laku laku eni. Koe hui e koe tua ku tau hi. Koe tua ku mo ui. O tua ku whai ke nerea. O tua ku whai ke ne palomisi. Au tau fia ko toa pe ko hi tau ilo pe ko katau he sio hifo ke kau talanga e tau social media ko katau sio ke talanga ai te sio ko kamata ke hoko palo pare mako ni ke tau sio ai he mea maari. Ko sea kau patoa o te sio he talanga koe i he social media. Ko na osi tata te fito ki hanga koe ne ri hai lui o tuku mai koe ni a e mea. Ai na fui tala noa koe pia mo se tita. Ko sio ke kau talanga ku te lawa pita lau he nau tānoa na wongo e nau tolu ko vai ku kamata ke sifa e nau tānoa na toke ke nau te whalala na toke patoa kai ke uhangau ai ngā hingoa koe ni pete huatu tuku pe au he koe kakai na nau tālanga malo talu me i fuoloa koe whehi pakaki koe na patoa koe he tainimi ko kamata nau tafoki kamata nau wafe au ke nau sio kai sio i tamu koko chei harariku nai wha pore mai kau he taimi koe pa ignoa be e au kai nimi ko kau hake mono hingoa he lari ta koe nai hola mai menu sila ai mea ke pe pia ko maari e ia pe au ia patoa ko whaka ofa ia ko sio ko whangatoko ua wao mai mi hapai ko whangatoko ua family toto kau ngā hako, kau ngā ue, nau kei pine pe au heo motu ai toto, motu ai toto, kau ngā mea, e ngā ue ai whakawhaha i mo ai pāti. Mua ne lau e nea whio, tau whoki peke he o tua motonga koe tau kawe ngā pei, hau koe kakano mo e uho, ai moto hono tolu ai tū. Koe moto e whonua, koe kakano ia, mo e uho o e tonga. Koe tau mo uia. Koe tau loto ia ki hanga pe, he o tua tataki ki tau tolu, te wate ko tau sāpati. Ko whambege awa te polokalama koe ni ke whanongia sa spohiwa. Tume mo e tā te whasko e ni pia whai e beha tau loto. Whakaosea ke tau polokalama mo te wai beha tau sāpati. Sue, fa come more.
O tō mafmaf koe mau tamai tae ngata e a Fiona, mau haka he langko tau, he mau pata i lātu. Mau au sia mai ke tō mui e wha i wike o e nima i mahina. Mau ilo nei kai honge ngai whai ngata a hala whanonga. Ka bauna e totongi tuha e mau whai anga, ko mate pe ho maunga anga he hala whanonga. Ka koe o tua koe o kuke tuai ke hou hau, ka ke tō ke whai mes. E he mau mo ui alu mo foki, utu mo riringi, pia mau tui tei pia mo vai. Ke wha mo oni, ai ofa tae wha alaua ho a fio. Ko uhi koe mau tōnou nou he hala whanonga. Na neongo e kai honge he whaingata a. Au ke whakaola e mo ui, ke mau whelongolongai mo ui ai, i he hoa ko eni. Mo mau kaunga whanonga, kai tau te whito, ke mau whamiri tonga. Mau whawhetai o tua. Ai tauhi ofa aho a fio. Me whakaola aho a fio. Ai mea kotoa beo ko mau whai. I hala whanonga ko mau whanonga ia. Ko e mau ilo pau. O ke kei ofa bea te ki mau tolu. Neongo e mau mo ui. Whaianga hala. Mo furiki wanu i hala whanonga. Ko e kawanga hala pe ki mau tolu. Ka koe uhi ko e ui ko ke whai ka te ki mau tolu. I hono aho, mo e kuonga, whaingataa ko eni. O talanoa kia e palofita ko tani e la. Tanoa kia e a sisu, e kosperi, a matiu, wahe ua wha. Talamai e au ke kuonga whaka o si e lahi whau e anga halabe, ai momoko e ofa e whainga o e tangata. Mau si o mata ki mau tolo ai he ahoni. Kai talamai ko ia be ka atake o au ke he kuanga ko ia be mo ui. Tanoa e paula he tohi aloma. Mau wiki mau tolo mau ngahi mamahi. He tupulaki ai e mau kātaki. Tupulaki ai e mau ilo, he lahi e mau kātaki. Pea toka ai mo e amanaki he hala whanonga. Mau kātaki na e whaingata a he hala whanonga. Ahoni ko mau sio ki he whai waola aho o awhio. Ho hanga o veteki. Ai kovi. Yo mau ki whanua. Pea mō ni lau. Na mauri aki ai a Fiona. Pia mau mea ngau e akibe a Fiona mo ho folofola. Kana kai ki keri aki ki ai tonga. Na ke kei puke pe ai whanua. Mo whakatatau ki ho fuakawa mo tukupa. Na e whai he ulaki wha e tuku whanua. Ke tauhi mai. Pia malu i mātonga. Kei malu pe whanua. Kei malu pe hau o tonga pia mohono whare. Kei whakalau maari e pe ai a Fiona ki ngai haa ho eiki kotoa pe. Au mai ngai whare a matapure. Koe kei tauhi pe, pare mea pia moe kauminista o e kalauni, si kau tagilo tu, haa whakaurunga tonga mo kau whakapaya holo tu maa oni oni. Koe kei tauhi pe, ai kakai o e whanua. Hopo a te, whare mahaki, tamai ma te moe whae mati, si kau witou kotoa pe. Koe kei tauhi pe, pia koe kei whakamonu ia pe. Nei kai ke o mai ea ke mau tu maari e katoa. Pea te mau wheo pe mau tolu moe masiwa o au ke mate. Pea koe ke hoko e whaingata a koe kowe mau tamai moe mau whae. Hange koe palo mesi na ke whai sere mai a. Na e manini ia e whanau i he kaiwaine mahi ai mātua. Ka iai e kuonga. E kaiwaine mahi pe mātua pea nau manini ia pe ai. Kai hao e whanau. Hoko ho ha ere a mamani, hoko ko Emanuela. Pe kia bake toi tuu, pe ake whakaola ai. Whakangata ai e pasi ai malaya te ki mautolo. Ake whakameria ai matawai. Ako e manawa o mereho hifo tupu ai. E toi whakamoui ai a hatangata. Pe whakaola ai e mala o e ulaki mala. Ke mlaiki ai he hako o e whewhine. Ai ulo e ngata. Ka iai e amanaki whamonu ia. O i kai ko whaitoka e ngataanga e hala whanonga. Ka wea e mo ui. Ka koe mo ui koe au koe ki ahano ngataanga. Tā pui ki nāngea ki mau tōru. Si kau wheohi e tū. Tonga kotoa pehe ngā lua pe. Tā pui ki nāngea si kau patoa e o tua. O angi ha mama whalau maari mo whakatua ka te ki nau tōru. Ke oa nāto e hoko ai ngahi mea mau taimi o taimi. Kene hanga o vai tu uai, ho mau famili, ho mau kainga, ho mau maheni, ho mau toto. Mau wahanga tai.
ka mau taha behe o tua pe motonga. Ko mau taha anga ia, te mau whekoe koe ngumelino ai. Ki fua ho lau marie pe ke o whakia e mau moi whakawai tui tui. Ma mo mau ngahi loto whare. Whakaola e monu ia mo e tāpua ki ho mau ngahi loto whare. Ke si lawe e mau whanau pe mo mau hako. Ta mai whama opo opo ho mau loto. Fulalo ai au a Fiona ka wan a fai ko mau loto anga hala. Fai ko fina ngalo ku ma oni oni pe mo hau hawa. Pa wana ta foi mo tāpua ki mo e monu ia. Ko hulu toa e mau whaianga ki ho a Fio. Whakao loto ai a Fiona. E koe o tua whakao loto lelei ai a Fiona. Pe koe keresi o mau eiko si su kalaisi. O vai o tua koe tamai. Feo he lau maare ma on. Nofo ia tingi mau tolu. Ona hiki. Kai whai peo tai ngata. Amen. Ko o whalahi ka mau tolu. Whawhitai pegi he o tua. Whakao lai ahoni mono ngā ue. Ka tau toki whailoaki he tau malanga a bongi bongi. He lewe lewa e malanga kau tau. Kai tau.